Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон Чӑваш Енре 1995-мӗш ҫултанпа иртет. Усламҫӑсем, общество пӗрлешӗвӗсем, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем ҫак пуҫарӑва хутшӑнса пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текен кандидатсенчен документсем йышӑнаҫҫӗ. Кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитермелли вӑхӑт ыран 18 сехетре вӗҫленет. Хуҫасӑр йытӑсем валли хӳтлӗх вырӑнӗсем пулӗҫ. Хальлӗхе вӗсене Чӑваш Енре тӑватӑ вырӑнта тума палӑртнӑ. Ачалӑх патшалӑх хӳттинче. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ачалӑха пулӑшас программӑсене Раҫҫейри ачасен фончӗн ертӳҫипе, паллӑ ҫыравҫӑпа тата общество деятелӗпе Альберт Лихановпа видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Ачасен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрас, ӑс-тӑнне аталантарас, хӑрушлӑхран сыхлас, ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тӑрса юлнисене хӳтӗлес, сусӑрсене пулӑшас тӗлӗшпе Раҫҫейри ачасен фончӗ чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттерет. Ахальтен мар унӑн председателӗн Альберт Лихановӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе уҫӑлнӑ Ачасен хӳтӗлекен фонд та Раҫҫейри ачасен фончӗпе пӗрлешнӗ. Чӑваш Енре регион уйрӑмне Юрий Кислов ертсе пырать. Хальхинче икӗ ен йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон паян вӗҫленчӗ. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлекен реабилитаци центрне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Тумлам ҫумне тумлам хушсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ халӑхра. Чи малтанах сумлӑ хӑнасене роботсемпе сипленмелли пӳлӗме илсе килчӗҫ. Кунта сывлӑх енчен хавшаккисем чупмалли ҫулсемпе шӑмшака ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗрлӗ компьютер программипе усӑ курса хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон Чӑваш Енре 1995-мӗш ҫултанпа иртет. Ун вӑхӑтӗнче пухӑннӑ укҫана йӑлана кӗнӗ тӑрӑх темиҫе енлӗн валеҫеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене васкавлӑ майпа социаллӑ пулӑшу кӳме, ҫамрӑксене хавхалантарма, ачасене урӑх региона сипленме каймашкӑн пӗр хутчен тӳлевпе тивӗҫтерме тата ытти те. Ырӑ кӑмӑллӑх марафонне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Усламҫӑсем, общество пӗрлешӗвӗсем, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем ҫак пуҫарӑва хутшӑнса пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей ача-пӑча фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал 5 миллион та 800 пин тенкӗ пухӑннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Кӑҫал республикӑна федераци хыснинчи укҫапа халӑха турттаракан 68 транспорт килчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗ Денис Мантуров иртнӗ эрнере Чӑваш Енре пулнӑ чухне шӑпах ҫӗртме уйӑхӗнче килнӗ ҫӗнӗ троллейбуссем мӗнле ҫӳренине тишкернӗччӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен мӑйракаллӑ транспорт хисепӗ тата пысӑкланма пултарать. Республикӑри троллейбус паркӗ Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе пуянланать. Чӑваш Ен транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку уйӑх вӗҫӗнче миҫе троллейбус тата хӑҫан килесси паллӑ пулмалла. Халӗ вара вӗсене туянма укҫа-тенкӗ мӗн чухлӗ уйӑрасси пирки калаҫаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текен тӑватӑ кандидата регистрацилерӗҫ. Хальхинче коммунистсенчен Владислав Цапин, Либераллӑ демократсен партийӗнчен Константин Степановпа Вячеслав Соловьев тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗ Леонид Пронин удостоверениллӗ пулчӗҫ. Кандидатсене документсене кам хӑҫан тӑратнине кура регистрацилерӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Коммунистсен партийӗн пайташӗ Владислав Цапин пӗрремӗш пулчӗ. Вӑл 37-мӗш Канаш округӗпе тухнӑ. Тӑратнӑ хутсенче чӑрмав ҫуккине кура ӑна тӳрех удостоверени пачӗҫ. Раҫҫейри либераллӑ демократсен кандидачӗсем Константин Степановпа Вячеслав Соловьев та кӑлтӑксӑрах регистраци тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкар тата Канаш округӗсемпе суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Канаш округӗпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партирен Леонид Пронин Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш созыври депутачӗ пуласшӑн. Унӑн та кирлӗ хутсемпе йӑлтах йӗркеллӗ. Суйлав умӗнхи тапхӑр хӗрӳ тапхӑр. Пирӗн пата кашни кунах кандидатсем килсе тӑраҫҫӗ. Паянхи куна Канаш округӗпе 37-мӗш округпа вунӑ кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшне уже эпир регистрацилерӗмӗр. Шупашкар округӗпе 38-мӗш округпа 11 кандидат документсене тӑратнӑ, вӗсенчен тӑваттӑшне регистрацилерӗмӗр. Суйлава хутшӑнас текенсем ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен каҫхине 18 сехетчен кирлӗ хутсене республикӑри тӗп суйлав комиссине ҫитерме пултараҫҫӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче иртекен суйлава кандидатсем саккуна пӑхӑнса хатӗрленеҫҫӗ. Халӑхшӑн та ҫак кун пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Ҫынсем суйлава кайса хӑйӗн шухӑшне палӑртӗҫ-и? Паллах, кашнийӗ хӑй йышӑну тӑвать. Чӑваш Енре пурӑнакансем суйлава кайма. хатӗр-и е ҫук? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Шупашкар урамӗсене тухрӑмӑр. Сирӗн шутпа видеосӑнлав пулни кирлӗ-и выборсенче? Кирлӗ, кирлӗ, как же веҫ. Ҫынсем кураҫ, пӗлеҫ, что унта тӗрӗс выбор тӑваҫ. Мӗн, кӑштах улталани ан пултӑр. Вот халӑх шутлать выборсене именно кама суйланӑ депутатсене ытларах суйлаҫҫӗр, улталамасӑр тӗрӗс пултӑр тесе. Сирӗн шутпа суйлава каймалла-и? Каймалла. Халӑхӑн пурин те каймалла, камӑн кӑштах мӗнле. Потому что халь полностью отказаться тусассӑн вӑл неуважение вӑл депутатсене те, ҫынсене те, халӑха та. А халь вӑхӑт ҫитнӗ суйлава кайма, пурин те кайма тӑрӑшмалла. Эсир хӑвӑр суйлавра хутшӑнатӑр-и? Хутшӑнатӑп. Сасӑлама ҫемьепесӗр каятӑр-и? Да, каятпӑр. Пӗрле, пурте пӗрле, ҫемьепе. Сирӗн шухӑшпа суйлава каймалла-и ҫынсен? Шутлатӑп каймалла. Мӗншӗн унта ҫынсен каймалла? Хӑйӗн гражданский позицине вот калас тесе вот ҫав сасӑланӑ чухне кӑтартас пулать. Ҫынсем суйлавра хӑйӗн шухӑшӗ кӑтартаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаплах парӑнасшӑн мар. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре ҫак амак 73 ҫынна ҫулӑхнине палӑртнӑ. Шел те, ҫын пурнӑҫне те шеллемест усал чир, вунӑ ҫын вилнӗ. Вирусран сыхлакан чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Сыхлӑх эмелне пӗрремӗш хут яртаракансем те, ревакцинаци тӑвакансем те чылайӑн. Шупашкарта пурӑнакан Наталья Васильева раштав уйӑхӗнчех прививка тутарнӑ пулнӑ. Унтанпа ултӑ уйӑх иртнӗ, ҫавӑнпа та хӗр тепӗр хут сыхлӑх эмелне яртарма сыватмӑша ҫитнӗ. Прививка туни хама та, ҫывӑх ҫынсене те хӳтӗлеме пулӑшать, палӑртать вӑл. Наташа пек тепӗр хут сыхлӑх эмелне яртаракансем республикӑра кунсерен нумайланаҫҫӗ. Шупашкарти клиника центрне кунсерен вун-вун ҫын килсе каять. Кунта нумай пулмасть спутникла ҫӗнӗ вакцина илсе килнӗ. Вӑл спутник Ви сыхлӑх эмелӗн ҫӑмӑллатнӑ форми шутланать. Пациента хӑш вакцинӑна тӑвассине тухтӑр ҫыннӑн сывлӑхне шута илсе палӑртать. Ковид-19 чиртен прививка тунӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул иртсен кашни ҫынах ревакцинаци тапхӑрне тухса иммунитета ҫирӗплетме пултарать. Аса илтеретпӗр, республикӑра сыхлӑх эмелне яракан 56 пункт ӗҫлет, мобильлӗ ушкӑнсем те час-час ҫула тухаҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм ҫутҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑх. Анчах та асӑрханулӑха самантлӑха ҫухатсан ырлӑх парнелекен ҫулӑм инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Тӗп хуламӑрӑн кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗнчи Чернышевский урамӗнче ҫул-йӗр ҫинчи юсав ӗҫӗсем ирттернӗ май ҫӗр чавакан пысӑк техника газ пӑрӑхӗсене ӑнсӑртран сиенленнипе пушар тухнӑ. Кунта энерги пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫсем ирттермелли маршрута сӳтсе явса ҫирӗплетнӗ пулин те кӑлтӑклӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Телее, синкер лару-тӑрӑва пысӑк шар куракансем пулман. Кунта вӑй хуракан рабочисен хӑшӗ-пӗрин ӳт-пӗвӗ вырӑн-вырӑнпа пӗҫертнӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Следстви комитечӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пушар тухнипе шар курнӑ тӑкак 500 пинрен ытларах пулсан синкер лару-тӑру тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарӗҫ. Паянхи кун пушар тухнӑ сӑлтава прокуратура ӗҫченӗсем тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Халӗ кунта газ пӑрӑхӗсене юсанӑ, ҫитменлӗхсене сирсе нумай хваттерлӗ ҫуртсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Кӗҫех ҫак сӑмахсене ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, шкулсемпе садсенче тӑрӑшакансем те калӗҫ. Паянтан пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен республикӑра ятарлӑ йышӑну комиссийӗсем ӗҫлӗҫ. Яваплисем ял-хулари кашни пӗлӳ ҫуртне ҫитсе вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти 59-мӗш шкулта пулчӗ. Видеосӑнав хатӗрӗ, тӗрӗслев турникечӗ. Паянхи кун шкула ҫӑмӑллӑнах кӗреймӗн. Йӗрки ҫирӗп. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла пур ҫӗрте те. Внимание! Внимание! Пожарная опасность! Тӗрӗслев комиссийӗн йышӗ пысӑк. Унта вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсемпе пӗрле йӗркелӗх хуралӗн, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем те пур. Вӗсем пӗлӳ ҫуртӗнчи классемпе оборудованисене, электротытӑма, апатлану пӳлӗмне тата ыттине те тӗрӗслесе хак параҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗллевӗ пирӗн ача-пӑчасен безопасность тетпӗр вырӑсла каласан, вӗсен сыхласси, вӗсен сывлӑхне сыхласси тата пушар енӗпе профилактикӑллӑ мерӑсемпе мӗнле ӗҫленине пӑхатпӑр. Унсӑр пуҫне терроризм мӗнле профилактикӑллӑ мероприятисем иртсе пыраҫҫӗ шкулсенче, ҫавна тата пӑхатпӑр. Ҫитменлӗхсене каласа хӑваратпӑр. Вӗсене ҫав самантрах тӳрлетме май паратпӑр. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха, ҫавӑнпах сыхлӑх йӗркине шкулта пушшех те мала кӑлармалла. Рециркуляторсем, микроба пӗтерекен шӗвексем пур-и? Ҫак ыйтӑва яваплисем пур шкулта та параҫҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкул юсав ӗҫӗсене ыттисенчен кӑшт каярах пуҫӑннӑ. Апла пулсан та палӑртнине вӑхӑтра вӗҫленӗ. Канализаци пӑрӑхӗсене, шыв, ӑшӑту тытӑмне тӗрӗслесе йӗркене кӗртнӗ. Хими тата биологи профиль кабинечӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ шкул ачасене тарӑн пӗлӳ илме кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗрентекенсем. Икӗ эрнере тӗрӗслев комиссийӗн ятарлӑ ушкӑнӗсем кашни шкулпа ача садӗнчех пулӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗплӗ юсав иртекен пӗлӳ ҫурчӗсене вара вӗсем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем пыйтӑсене пула шар кураҫҫӗ. Дезинфекци службисем килеҫҫӗ пулсан та усси сахалтарах теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Путвалти нӳрӗке пула ку тӑватӑ-ураллисем ӗрчеҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвеллӗ урамри 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑл-туйӑмӗ ӑмӑр. Ку ҫуртри ачасене кӑнтӑр кунӗнче шӑрӑх ҫанталӑкра вӑрӑм кӗпе-йӗмпе ҫеҫ курма пулать. Ҫитменнине алӑ-урисене пӗрмай хыҫаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ҫурта пыйтӑсем илӗшнӗ иккен. Тамара Петрова та урамран кӗнӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫӑвӑнма васкать. Шывпа ҫеҫ ку пыйтӑсенчен ҫӑлӑнӑҫ тупать. Дезинсекци тӑвакан служба ӗҫченӗсене иккӗмӗш хут ӗнтӗ чӗнтерме тӳр килнӗ. Дмитрий Соколов ку хваттере нарӑс уйӑхӗнче туяннӑ. Пыйтӑсем чупнине курсан тӗлӗннӗ. Хам ялта ӳснӗ ача, хӑрамастӑп, пепкесене питӗ шел, вӗсен ӳчӗ питӗ ҫемҫе тет арҫын. Мӑшӑрӗ вара ирлӗ-каҫлӑ урайсене ҫӑвать, вӗсене пӗтерме тӗрлӗ наркӑмӑш хушать. Шел пулин те, пыйтӑсем ытларах чухне ҫӗрле тӗрлӗ шӑтӑкран хӑпараҫҫӗ тет арҫын. 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансен путвалӗнче йӗпе сывлӑш пӑрӑхӗсене хупланӑ. Ҫавӑнпа та унта шӑршӑ тӑрать. Пыйтӑсене ӗрчемешкӗн чӑн-чӑн ҫӑтмах. Кушаксене, йытӑсене пула ку тӑват ураллисем сарӑлаҫҫӗ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫапах та Тамара Александровна кунпа килӗшмест. Ҫынсенчен хӗрет ку амак тет вӑл хӑйӗн йыттине туранӑ май. Йытӑ, кушак тытакансем кунта чӑнах та нумай. 18-мӗш ӗмӗрте те ҫак йӑла анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Пыйтӑсем чӗрчунсене ҫыртчӑр, хуҫине ан тивччӗр тесе тытнӑ иккен ун чухне. Шупашкарти хула больницин инфекци тухтӑрӗ Валентина Мясникова пыйтӑсене пула ӗлӗк-авал чума, тиф тата ытти чир алхаснӑ тет. Халӗ ку чирсем хӑратмалла мар. Пӑрҫасене малтанах тупса палӑртса тӗрлӗ шӗвекпе ӳтпе сӗрмелле. Наркӑмӑшлӑ шывсемпе кашни кӗтесе подъезда ҫумалла сирпӗтмелле, урайӗнчи шӑтӑк-пӑтӑка хупламалла тет. Дезинсекци ирттерекен службӑсен ӗҫӗ харама каймасса шанаҫҫӗ Хӗвеллӗ урамри 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансем. Управляющи компани те ку ыйтӑва тимлӗхре тытать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин. Чӑваш Енре чӗрчун приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫакӑ хуҫасӑр йытӑсем унта та кунта нумайланса пынипе ҫыхӑннӑ. Темиҫе ҫул каяллахи пек тытса тӗп тума юрамасть вӗсене. Ҫавӑнпа та ятарлӑ пунктсем кирлех. Ку ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа иртнӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче те ҫӗкленӗччӗ. Хальлӗхе вӗсене тӑватӑ вырӑнта тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре пулӗ. Кӳкеҫри Совет урамӗнче хуҫасӑр йытӑсем йышланса кайнӑ. Ку видеора анчӑксем ҫынсем ҫине тапӑнмаҫҫӗ пулин те йытӑ хӳри кукӑр. Ун ӑсӗнче мӗн пулнине пӗлеймӗн. Тепӗр самант – кӗрт йыттисем час-часах кӗтӗве пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ вара иртен-ҫӳреншӗн, уйрӑмах ачасемпе ватӑ ҫынсемшӗн хӑрушӑ. Ыйту ҫивӗччине кура юнашарти Мари Республикинчи приют та кӳкеҫсене пулӑшма пынӑ. Ҫак вырӑнтан тӑватӑ йытӑ тытса кайнӑ. Вӗсене стерилизаци тӑваҫ, вакцинаци тӑваҫ, бешенствӑран вакцинаци тӑваҫ. Кайран каялла килсе яраҫ. Закон тӑрӑх. Урӑх ҫӗре вырнаҫтарма пулать. Ӑна волонтерсемпе калаҫатпӑр. Волонтерсем вара кама пӳрте кирлӗ вырнаҫтараҫҫӗ. Йытӑсем питӗ чӑнах та нумай чупатчӗҫ. Ачасене те хӑратнӑ ӗнтӗ. Эпир хамӑр та ваттисем хӑранӑ йыттисенчен. Пысӑк йытӑсем те, пӗчӗккисем те пулнӑ. Вот глава администрацинчи Алексей Николаевичсем тӑрӑшса йыттисене илсе карӗҫ ӗнтӗ лайӑх. Малашне пире те хӑратмаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Паян Шупашкарта вырнаҫнӑ пӗртен-пӗр приют хуҫасӑр ҫӑмламассине пурне те йышӑнаймӗ. Ҫавӑнпа та читлӗхсене Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче тата Ҫӗмӗрлере тума планланӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре патшалӑх ветеринари службин станцийӗнче вӑхӑтлӑх приют уҫӗҫ. Кунта анчӑксене сиплесе стерилизаци тунисӗр пуҫне вӗсене ятарлӑ чипсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унтан ӑҫта тытнӑ ҫавӑнта кӑларса ярӗҫ. Ҫакӑ йытӑсене тепӗр хут тытсан вӗсене хӑҫан тата мӗнрен сипленине, ҫавӑн пекех ытти информацие те пӗлме май парӗ. Ҫулталӑк вӗҫне пӗр харӑсах 150 пуҫ таран йышӑнма. пултарӗҫ ку читлӗхсем. Проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлесе пӗтернӗ, экспертиза тухсан бюджетран укҫа уйӑрса парӗҫ. Унтан строительство ӗҫӗсене пуҫӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Басникова, Николай Скворцов, Павел Лисицын. Пандемине пула иртнӗ ҫул ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсен йышӗ 7 хут ӳсрӗ. Вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вӑй хуракансем кулленех шанчӑк пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ специалистсен пулӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтӑва дистанци мелӗпе татса пама пулать. Сӑмах ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнине ҫирӗплетекен регистраци ҫинчен. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех ман ӗҫтешсем каласа парӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эпир сире учета илтӗмӗр, эсир халь пособие илме пуҫлатӑр, сире направлени паратӑп эп. Ҫак направленинче номер телефон пур организацийӗн, ҫавӑнта звонить тумалла сирӗн. Кайран ҫак направленине тепӗр явкӑна илсе килетӗр. Малтан ҫын ӗҫсӗррине палӑртакан регистрацие тухас тесен граждансен ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫул тытмалла пулнӑ. Унта черетре тӑрса тата хутсемпе тӑрмашса пӗр сехет таранах иртме пултарнӑ. Ку вара ҫынсене чӑрмав кӳнӗ. Халӗ ҫак пулӑшӑва черетре тӑмасӑр тата вӑхӑтпа перекетлӗн усӑ курса онлайн мелпе 10 минутрах тивӗҫме пулать. Ку енӗпе республикӑра ятарлӑ проект пурнӑҫланать. В рамках концепции бережливого производства Халӗ эпир пурнӑҫа кӗртекен перекетлӗ производствӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑма ансатрах тӑвасси. Ҫак мел чӑн малтанах ӗҫсӗр тӑрса юлакансене регистрациленме пулӑшӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса граждансем патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче тата Раҫҫейри ӗҫ порталта дистанци мелӗпе заявлени пама пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Олег Ермолаев та ҫак мелпе усӑ курас тесе патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне кӗнӗ. Регистрациленме питӗ ҫӑмӑл. Чи кирли нумай вӑхӑта илмерӗ. Малтанах резюме ҫырса хатӗрлерӗм, унтан заявлени патӑм, палӑртать вӑл. Оптимизаци енӗпе пурнӑҫланакан проект ӗҫпе тивӗҫтерекен центр тухӑҫлӑхне ӳстерсе хушма кадрсем явӑҫтарма ҫӗнӗ йышши сервиссем татах та хута яма палӑртать. Ҫакӑн пӗлтерӗшӗ пулӑшу илес текенсемшӗн питӗ пысӑк. Вӑл ҫынсен тӑкакӗсене тата вӑхӑта перекетлеме май парать. Чир-чӗр ҫаклатас хӑрушлӑх пур чухне сывлӑха сыхлама та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.